Met wa khŏm tuan tơ mơ̆ ƀôn sang, klem thơ ri mơ̆ng ala čar Thái Lan krăp hlơi rơ̆ng mông. Bơni kơ ayŏng adơi met wa hiam drơi jan, laih anŭn, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, lăng djru dơ̆ng ta, khăp dơ̆ng ta. Đăm kah ană phe djuai, kah ană phe phung ôh. Pơnik nak ñu tơlơi khăp ta anai yơh, hmư̆ hing djăp djang anai. Ih ƀuh hmâo tơ sa čô mơnuih mdrŏng. Ñu či hmư̆ hing mdrŏng đôč, sa ñu tơhmâo tơlơi, tơ tơlơi, tơlơi djai hĭ thơ, lơngĕ hĭ thơ anŭn, ƀu hmâo hmư̆ hing ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ ƀu hmâo, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap, mơ̆ čang thâo hơgŭm djru anŭn, ñu tơdah djai tơ mơ̆, ăt hmư̆ hing nanao mơ̆. Hmư̆ anăn nanao mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ čang hưp ham, čang mdrŏng mơ̆, thâo dŏp kơ, hơngă kơ mơnuih anai arăng lĕ, mơnuih pơtao ôh. Anai ăt mơsĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ng kơm thơ anai lu đa arăng djik kơ mơi kơ. Lu arăng lĕ yua anai dih samơ̆ bruă mơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ƀu hmâo yua anŭn ngă kơ mơi anai mơi ƀu thâo mơthơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ayŏng adơi pĕt hua ta ƀu hmâo mơthơ ôh. Hmâo mơtiah ôh kơ đa. Tơl yua kâo anai arăng čăm, arăng yơk, arăng krư̆, kâo thâo yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh yơh tơdră Yuan ngă. Kâo ƀuh yơh tơdră Yuan pơhiăp. Kâo ƀuh yơh tơdră Yuan plư. Kâo ƀuh yơh Yuan tơdră Yuan pơčut. Kâo thâo abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu laĭ kơ mơi kơ, ñu laĭ kâo, ñu laĭ. Ñu laĭ nhiều người đi nước Mỹ, ñu laĭ. Nhiều người đi nước khác, ñu laĭ. Không có như thằng này, như thằng nọ. Ih ƀuh mă ƀơi plơi anŭn mơi grot, lĕ anŭn mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lăng ƀơ̆ng Facebook, ih lăng ƀơ̆ng YouTube, djăp anih anŭn. Ih ƀuh abih yơh. Ih mă ƀơi ƀơi grot lĕ. Ñu laĭ không có như thằng nọ, thằng nọ là đúng là kích động nhiều, ñu laĭ. Tuyên truyền xúi giục nhiều. Ih ƀuh yơh, ñu laĭ. Anŭn kâo tuyên truyền ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀu lĕ kâo tuyên truyền đảng ayŏng adơi ƀôn sang lŏn ala kâo, ƀôn sang kâo, lŏn hmua ih djŭ kâo. Ñu ƀu tơ kâo đuaĭ anai ngă, lui pơk, lui sang, lui đang hmua, lui git yơh, lui mŏ ană. Ih thâo mơ̆ kâo lĕ, kâo hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, kâo hmâo mơ̆ tơlơi hning, kâo hmâo mơ̆ tơlơi čang kơ pơk sang đang hmua, čang kơ sang anŏ ayŏng adơi. Sang kâo dưi lui mơ̆. Kâo dưi lui anai ngă. Kâo hyu kâo ƀuh yua kơ tơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang. Ƀiă sa ƀôn sang ôh. Kâo dŏ sang krư̆ tơm tal arăng phat dŏng rŭm dŏng tơm ƀôn hyu ƀôn ih ƀuh abih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing pơtĭng ƀơi huyện thâo abih, ih ƀuh yơh arăng krư̆ arăng čăm arăng piêng. Djăp mơnơ̆ng ta ñu ngă. Ñu tơ ñu čeng jik jrao kơ ngă mă brơi mơnŭ sa pơkrơ̆ng krơ̆ng, ih ƀuh yơh. Tơlơi tơdră Yuan ngă. Čang kơ pơdjai tơlơi gơ̆m anai yơh. Ih ƀuh yơh. Anai tơlơi abih bang bruă tơlơi mơthưr, brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh. Khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta, lăng dơ̆ng ta. Đăm pơhiăp kah ană phe djuai, kah ană phe phung ôh. Đăm lĕ tơdruă ta. Yuan ñu či nao lợi dụng ta đôč. Ih thâo mơ̆ yua kơ mơi kâo truh mơ̆ anai. Yua kơ mơthưr. Yua kơ mơtiah đĭ. Anŭn yơh ñu ngă thâo khăp kơ ƀôn sang ta. Ñu thâo khăp, thâo pap kơ plơi pla ta. Ñu ngă sai brơi sang. Ñu brơi brơi rơmô. Ñu brơi brơi ƀăng ê. Ñu brơi brơi phim. Ñu lĕ brơi tơlơi đaŏ. Ñu dăp dưm brơi tơbih mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tơlơi rơngiă tơmŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏ mă ayŏng adơi met wa ta. Tơm ñu mă krư̆ tui ñu pơwĭt. Ñu ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀơ̆r gơ̆ng arăng ñu ƀơ̆n bla rôč. Ñu tơmŏ sĭt ôh. Ih ƀuh yơh mơ̆ng thun 2001. Ñu mă Siu Kim nao mơtlưh. Mčuh sang jơnum ƀơi plơi Kueng, ƀơi plơi anŭn anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Khŏm brơi ih. Pơdjai čô ƀing đaŏ. Ih ƀuh yơh ñu ngă. Hlơi ngă anŭn. Yuan yơh mčun mčao čơ brơi pơdjai dơ̆ng ta ngă dơ̆ng ta. Ñu hrăp laih ñu mă lŏn ala ta, hrăp laih ñu mă hlŏm mơnơ̆ng ta, hrăp laih ñu phă kem tâo ta. Hrăp laih ñu sĭ ta, ƀơi ñu ngă mčun dơ̆ng ta dơ̆ng yơh. Ih ƀuh ñu pơhil pơnĕč dơ̆ng ta yơh. Đảng Cộng sản ñu čang lui laih. Ñu yang sat ñu anŭn, ao ñu anŭn. Ih ƀuh ñu ană pơtơƀah brơi ană plơi pla ta. Ană plơi pla ta ƀu thâo, ană plơi pla ƀôn sang ta. Kâo rơngot yơh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Yuan pơ-âu pơ-ao mơtah mơtah ngă pơmơ̆ pơgrat tơnem mơtah. Mơ̆ pran yơh, lĕ prŏng krưh yơh lĕ. Ih anai ih kŏm jing kơ plơi pla ih. Ih thâo mơ̆ Yuan brơi dăp dưm brơi ih ngă bruă prŏng, ih ngă thâo hră. Ih ƀuh yơh, ƀing lăp ƀôn lăp năm lăp sáu, ñu ƀing kriăp ƀing khoi lăp, ƀing anŭn ñu hmâo. Ngă công an ƀing mơ̆, krăp ƀôn sang. Mơ̆ ƀing lăp sáu, lăp ƀai, lăp tam ñu ngă. Công an xã. Krĕ ƀôn sang brơi čơkăn, ƀôn sang nao hmam dê. Mơ̆ ƀing lăp ƀai, lăp tam, lăp čen ñu ngă. Ngă bảo vệ rừng. Anai bảo vệ rừng anai, ƀiă hơjăp anai, anŭn lăn Yuan lui yơh. Ih ƀuh yơh, lui ƀiă abih mơtam yơh. Anai Yuan dăp dưm anai dơ̆ng, Yuan plư. Mă ană Jrai ƀai mơtam lĕ thâo đoàn kết. Ngă thâo tă brơi ană Jrai ƀai ta. Ih ƀuh yơh. Ñu dŏ pơ anŭn anai ngă lĕ, djơ̆ hĭ sơn. Ƀơi anŭn xã El Sai dih, Kiểm Lâm. Ih ƀuh yơh, ană thu ană plơi pla anai ƀôn sang ta. Ană čăm piêng, ană krư̆ kơđăl. Ih ƀuh. Hĭ anai dơ̆ng hlơi či ngă ƀơi xã Čư̆ Kăm dơ̆ng ngă anai anŭn. Ih tơm. Čang nao ƀơi xã anŭn Čư̆ Kăm anŭn. Ngă ƀơi xã rai anŭn. Ih tơm. Ih ƀuh yơh. Nao ƀơi xã El Sai dih anŭn, ƀing ih tuan hơi. Ih tuan năm mrâo, ih tuan ih ang công an anŭn. Ƀing ih lŏng hơi. Ih ƀuh, ih dưm ƀing anŭn anai ngă lĕ. Hrăp thu ƀôn sang, mă ƀôn sang, blơi lŏn dơ̆ng. Mă prăk ƀôn sang anŭn mơ̆n blơi lŏn. Mă ƀôn mă hai hŏ anŭn. Ih ƀuh, ih mă ană Jrai ƀai tăn ƀing hlơi. Tơl tơ mơ̆n thơ anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl kơ hrơi anai. Anŭn lĕ ñu ngă brơi ƀat kơ ih, ngă brơi thẻ kơ ih, ngă brơi thẻ sổ hộ khẩu kơ ih, ngă brơi čung djŏp mơnơ̆ng ta. Sổ hộ nghèo kơ ih. Tơm ngă brơi ih wai prăk ñu ƀu brơi ôh. Lĕ ih ƀu tloh tla ôh, ñu dŏ ƀlŏr tla ih tơ ñu tla prăk. Hơbĭt ñu đóng thuế kơ ih. Ih ƀuh ñu mă ƀôn sang ta mơ̆n. Ih thâo mơ̆. Ñu mă mơ̆ng xã Čư̆ Kăm, ñu ƀuăn ƀơi anŏ ih dreh dih. Ñu ngă bồi thường ƀing dih, ngă pơk ngă sang. Ñu mă mơ̆ng ih dreh tui anŭn, thu ƀing ngă hmam dih 60 triệu, 100 triệu, 200 triệu. Ñu ƀuăn xã Čư̆ Kăm, ih ƀuh ñu bồi thường Yuan, hơdră Yuan ngă, brơi ih thâo, kâo ƀuh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl anŭn kâo mơthơr kâo mơdah brơi kơ ƀôn sang ta thâo ƀuh. Hơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ƀing đaŏ ta ăn sai mơ̆n. Ñu tao brơi tơm tơlơi đaŏ ngă mục sư dih krao ƀing ƀôn sang ta. Krao ƀing ñu, ñu phă pơrai ƀing, yơh tơlơi ƀing kơ đaŏ, hơđăp dih. Hơđăp đaŏ. Tơ yơh mơi kơ čao piên krư̆ đaŏ. Ih ƀuh dua črah črah. Arăng ƀuh abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng thâo abih laih hơdră Yuan ngă. Anai Yuan ƀuh Yuan thâo abih laih. Dŭm hơdră ñu ngă ñu ƀuh ñu soh abih laih. Anai ñu huĭ. Anai tĕ anăp brơi anăp plơi pla ñu ngă. Anai xây dựng brơi kơ ƀôn sang. Anai ñu xây dựng ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo anai pơrai. Lŏn ih abih mơ̆ ñu dŏ. Ih ƀuh ñu pơsă. Ih lĕ ƀơi lŏn hĭ anai, ñu lĕ ñu blơi lŏn, ƀơi lŏn lai dih. Pơsă jơl kăm tŭm ñu bồi thường, tŭm ñu brơi prăk. Sang mơ̆ ñu lŏn vườn mơ̆ ta sang mơ̆ hŏk, tŭm ñu bồi thường prăk kơ mơi. Mơ̆ 100 đồng tŭm lah, ƀu hmâo ôh, 100 đồng 10 bát, 1 bát anŭn. Ƀu hmâo ôh, ih ƀuh yơh. Đơ ƀu hlak pơsă jơl kăm tŭm mơ̆ bồi thường ih sĭt ôh, Yuan dŏ lŏng soh sel. Tơpin hlak nă sĭ lŏn lai anŭn. Ih ƀuh yơh ƀơi anŏ Quỳnh Hai dŏ hĭ anai anŭn. Hlơi nao sĭ anŭn. Ih ƀuh yơh Quỳnh ƀuh dŏ dŏ, hlơi nao sĭ anŭn. Ih ƀuh yơh Yuan dŏ hĭ anai. Tơ hĭ anai kơ ih ñu laĭ ih sĭ wơ̆n, ih sĭ hma, ih sĭ tơnai, ih sĭ tơnăn. Pơ đưm đă ră hlâo tơ ih sĭ. Ñu dŏ ƀu ƀuh ƀu laih. Yuan čang nao pơlăm abih bang, ih ƀuh. Anŭn anai ñu ngă, ñu tạo kiểm lâm, tạo công an, mă ƀôn sang ta. Jing tơlơi phiăn, tơlơi juăt ta. Mơ̆ng ta čang laĭ ƀu ƀuh dua anai. Tuyên truyền, chống đối. Ih ƀuh yơh. Kích động. Ih ƀuh ñu laĭ. Chống người thi hành công vụ, mơ̆ ih laĭ yơh ƀuh dua. Ih ƀuh tui yơh lĕ tơtĕ yơh mơi, yơh sang anŏ kâo. Amĭ ama ayŏng adơi kâo. Ngă hma mơ̆n dih, kai hma ka mơ̆ mơ̆ Yuan ah, ka mơ̆ ƀing Thuột, ƀing Tuan ah. Ka mơ̆ ƀing Đương, ƀing Thang anai ah. Ƀing Yuan anai, anai lah, ƀing Long, ƀing Kuet anai, ƀing Tuan ah. Nao tăm brơi tăm dih anai, leh kơ đuaĭ anai ngă lĕ. Anai mă adơi kâo hlăk kai pơkrah hma, kai đang plôm, kôp đang plôm, ih ƀuh yơh. Tháng 3 tháng 4. Hơbĭn anai Long ih Kuet trŭn anai ƀơi lŏn ala anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Hơbĭn ƀing Lâm Trường, lĕ ƀing Lâm Trường dŏ, ƀing Hoàng dŏ anŭn anai, mrâo anai mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Hơbĭn mă anai ngă chủ tịch trŭn đưm đă ră hlâo. Hơbĭn anŏ mă Việt anai ngă chủ tịch trŭn đưm đă ră hlâo. Ka ƀu hmâo ôh, mơi kơ hmâo hmam tiê, mơi kơ đưm đă ră hlâo anŭn lĕ. Ih ƀuh, ka ƀu hmâo Yuan trŭn anŭn ôh. Ih mĭn kơsem lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai kơ Yuan nao dŏ anŭn anai ngă tao pơ anăp čơreh ƀe ta. Ngă kiểm lâm, ngă công an, ngă bộ đội, ngă bảo vệ rừng. Ih ƀuh, mčôt mčao dơ̆ng ta, ngă pơhil bơnai dơ̆ng ta. Yuan pơ anai ta pơphak čơreh ƀe ta, ta ƀe pơčôt dơ̆ng ta, ta bơnai dơ̆ng ta. Ƀu wĭt pơ sang, wĭt pơ plơi. Ƀing ta ƀuh yua Yuan dŏ pơ xã pơ huyện pơ tỉnh dih. Wĭt pơ sang anai ngă ŏng anŭn čoh pơ kơ, čoh pŭč dih kơ. Anŭn ƀu pơl ai dơ̆ng ta anŭn. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Anai brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh ta thâo răng. Ta thâo lăng, ta thâo ĕp hơdră Yuan đar. Thâo lăng, thâo ƀuh kơ Yuan čôt. Anai lĕ kơ mơ̆ng kơ tuyên truyền, anai mơ̆ng kơ tuyên truyền. Anai kơ mă lŏn Yuan. Hơbĭn mơ̆ krư̆ Yuan. Ƀu hmâo ôh. Mơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Đêga, đaŏ Phi-rô. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan. Hlơi lĕ. Yuan lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Đaŏ Ơi Adai, Khua Yêsu đôč mơ̆ng kơ đaŏ mơ̆ng kơ. Ih ƀuh ñu lĕ. Ƀuh anai tơ ñu lĕ brơi đaŏ miền Nam, Việt Nam. Anai lĕ brơi đaŏ, đaŏ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn, ƀing đar, ƀing čôt mčao anŭn. Tơlơi anai mơ̆ng kơ mơthơr grăp hrơi mông kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang. Kơ plơi pla. Brơi kơ ta thâo răng, brơi kơ ta thâo ƀuh hơdră Yuan ngă čăm pơdjai ta, krư̆ kơđăl ayŏng adơi met wa ta. Ta tơmơ̆ tơlơi soh krư̆ ta ta hơntal. Krư̆ ayŏng adơi met wa ta dŏ ƀơi lŏn ala ta krư̆ ta dơ̆ng. Ƀu mơ̆ng pô ta mơnuih ƀơi lŏn ala. Mơ̆ng anai tơlơi mơthơr djŏp grăp hrơi grăp mông. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta ƀing lŏn ta yŭ. Lĕ anŭn tơm ƀing ih hmâo mă tin, ih hmâo điện thoại, ih čŭp, ih kuai ñu, mă wơ̆t tao ta ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ngă hmam tiê, ih dih klŏng lĕ. Ƀing ih kuai čŭp, ih gửi rai, nik Facebook anŭn sar. Mơ̆ng anai kơkuh bơni kơ abih bang lŏ abih mông lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ sang krư̆ mơnă Thái, ăn sai mơ̆. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Lĕ anŭn pơtă thâo kơ run, pơtă thâo huĭ pơpŭ Ơi Adai ta pô. Yua lĕ Ơi Adai ta grăp hrơi grăp mông Ơi Adai wai lăng ta. Mơ̆ng anai kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi met.